Selam YouTube, Nostradamus ben. İddia programı 1. sezon 26. bölüm fragmanıyla karşınızdayım. Arkadaşlar yarınki yayınlanacak olan yeni bölümde yer alacak maçlar hakkında kısa bilgiler paylaşacağım. O zaman ilk maçımız gelsin. İlk maçımız UEFA Şampiyonlar Ligi son 16 turundan geliyor. Salı saat 23 Bayer Leverkusen kendi sahasında Bayern Münih'i konuk ediyor. UEFA Şampiyonlar Ligi son 16 turundan devam ediyoruz. Çarşamba saat 23 Atletico Madrid kendi sahasında Real Madrid'i konuk ediyor. Bir sonraki durağımız UEFA Avrupa Ligi son 16 turu. Perşembe saat 20.45 Atletico Bilbao kendi sahasında Roma'yı konuk ediyor. Son maçımız UEFA Avrupa Ligi'nden devam ediyoruz. Perşembe saat 23 Tottenham kendi sahasında AZ Alkmaar'ı konuk ediyor. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi ve yarınki yeni bölümü izlemeyi unutmayın. Nostradamus hepinize bol şans diler.